صباح الخير عليكم. J'espère que vous allez tous bien. اليوم نديرو un pain complet مع بعض. Un pain à base de farine complète. نبداو بالمقادير. donc نسحق إناء un récipient un moule à cake خميرة الخبز مغرف سكر كاس نعبرو به والفرينة تاع الدقيق الكامل تاعنا. دونك لا فارين كومبليت اللي يسموها لا تي 150 تتباع بارتو. هادي جي بري اون مارك بلج جو بونس مي سا se trouve assez facilement ميم في الجزائر و مغرف صغير تاع الملح. نبداو بلا غوسيت. دونك نعبرو 2 كيسان تاع ما دافي de l'eau tiède ونزيدو لها المغرف تاع الخميرة خميرة الخبز لا لevure de boulanger مع المغرف تاع السكر. toutes mes pâtes tous mes pains نبداهم avec la même technique. ندير toujours الماء الخميرة والسكر ومن بعد نخلط واش لازم نخلط que ce soit البغرير المطلوع c'est une technique que j'ai adoptée pour tout et qui fonctionne très bien. Au lieu de commencer بالفرينة وتزيدوا الماء il vaut mieux تبداو بالماء وتعاونوا الخميرة تاعكم تطلع plus rapidement. زدت المغرف الصغير تاع الملح باش الخبز ما يكونش صامت ونخلط الكاس الاول تاع الفرينة. au total j'ai utilisé 3 كيسان ونص تاع الفرينة 3 verres et demi. j'aurais pu utiliser plus donc ça dépend de la consistance تاع la pâte تاعكم. ركزوا على قوام العجينة plutôt que شحال تزيدوا الفرينة شحال ما تزيدوش. لا بات تختلف الفرينة تختلف من نوعية لأخرى. دونك في هاد لا مارك هادية لا مارك اللي وريتها لكم شاطر من بلجيكا سي 3 فيغ دمي. لو كان خديت اون اوتر فارين بالك ناخد اكتر ولا اقل. دونك شوفوا دوكا راني نخلط بالمغرف en bois حتى je sens une petite résistance في la pâte c'est-à-dire بدات تشد روحها. je suis capable de former une boule. là j'arrête là c'est-à-dire خلاص كملت بلا بين ما نديرها حجره تاني. لا بات اذا درتوها يابسه بزاف للخبز الخبز ما يطلعش. لا لوفور ما تقدرلوش اذا يابس حجره. دونك نخلوه une pâte assez ferme assez ferme puis نخلوها دركا تخمر مدة 15 دقيقة. نغطيها بطبسي ولا بطرشون ولا بفيلم بلاستيك اللي جات. 15 دقيقة من بعد نلقاها تنفخت على غونفلي و le moule تاعي à cake شوفوا je l'ai recouvert de ورق الطبخ le papier cuisson ولا le papier c'est du papier cuisson. donc essayez de faire 2 rectangles de façon à chemiser votre moule. نحو la pâte تاعكم sur un plan de travail évidemment propre. donc le plan de travail غسلته قبل ما ندير هاد l'étape هادية. donc يديكم بالزيت زيت végétal sans goût باش تقدروا vous manipuler la pâte juste اعطولها la forme تاع المول تاعكم ماشي العجين ولا non. donnez-lui la forme du moule que vous voulez. j'aurais pu le mettre dans un cuire mon pain dans un moule rond un moule ovale. là j'ai choisi un moule à cake donc عطيتلو la forme تاع le moule à cake. نخلوه يخمر une deuxième fois. غطوه avec un torchon وخلوه يخمر une deuxième fois une quinzaine de minutes حتى le moule تاعكم يتعمر. avec un couteau ديروا هكذا une petite incision c'est purement décoratif. الخبز تاعي طيبته dans un four à 230 degrés Celsius équivalent de 450 Fahrenheit. خليته يتحمر bien comme il faut.
Une fois que الخبز يبرد complètement donc ما تقطعوهش وهو سخون قطعوه وشوفوا الخبز تاعكم على fin كيفاش حيخرج vraiment magnifique ينتكل tartiner on peut le griller le matin vraiment très très bon j'espère que vous allez l'essayer à très bientôt Inch'Allah au revoir